Bogijan Beat account Chokihola pen auction athengpi kejor alam ki keklang. Lakhain koira phone nilip MSC constituency ke parlo Chokihola Bogijan Beat account atum auction athengpi kejor athengpi ke ponahut Vidya Singh Terang Cheharlang Soil P School Athan Bang pen Thekdum dong si thengpi kejor auction DFO pen order alo hangtundo. Bonta Forester 1 Dor Singh Timung pen auction alo Vidya Singh Terang aphan kepaklang kredata jok social media long horpachudut. Dorsing Timung Forester 1 auction order awe pen si thengpi ke jor kachong hupua koi kipia buthak ang tonalam kelong jia phat phirangka bitungatum bit officer kangbura teron long an khumri damahut ang ton alo mate documents an doet TP auction order DFO pen alo anta doet pusi bit officer pen nang pachini dun bonta phirangke atum Vida Singh Terang aphan karjupon ahut ke TP along ketok pon ke 161 piece bonta LP truck ihum kepon lake kachong hupon lo pusi akoi kejong pon bangso thengpi kepon jila ke Morigaon Nogaon ansi ponpo thengpi kepon ahem konglong registration number AS01 BC 5437 Vidya Singh Terang aphan phirangke tum karjo hut kedam tang apora hut anta Forester 1 Dorsing Timung kechokche do oputa akoi pipon Tokulang Sopen, Biren Hansay, News 7 Northeast. Pon ve lo nili tu lang roi jui dam bom hut gari hum chitong lok lo amar dak git ton bom abang hu alang li ta du alang li ta entry text jo hang non lo long la det lo pitikang ke department a hormu positan ka ate department hormu bote nale tum thengpi sike pon Pola malang tum cethanda khala driver tum cethanda ka phi ate nale tum tipi ke doji ke polam pen lo tipi avi ni leader le photo tulie li rat tum ta ka tuli do lasi tuli bom lo ni leader tuli dum klek klek lo ni lige nursing temu mangke joy la nang lige la dak la hai nang li kam lo ma pusi nili phana karju nili phange master kam sinai claim master kam cleven ko pilo nili chong hulong nili phan nai kham khedu nei puta na pudut la sombong nili ko pilo tha nili ke kham khedun kali department hormute department ateng ben nam et po pass duji ta non man dak office nang le ro phi amuka teron na sanghodu along pen hanglo yola swateng botel dak 161 piece we Atenali tum hala viral photo lo thek lo teng bolute hala 161 piece athengpi lo ma kahu bino son lo la dak jong se order teng 161 piece bolute hala LP truck ihum lo ke 161 piece so se bolute kahu teng lo kamu teng lo mana la bangsa ko thai kamu lo ke lage kahu pon lo lake la dak biu kambura teron kali kahu pon vek bangke lake dorsing timung se kahu pon bu bar bangke alang li phan ne li pu par alam kali alang li phan pachini ne alang li chuma tha kama ke la pura dor de bote la pura le kambura taron bang sini de mana chini ne athe nili alang long ta duty dam na hota dun bom lu thengpi phan hum pho wang lo bote ihum ne dum po home pli lo plot po poisa en lo la dong ko matang lo sima tha ke la ke dorsing timung nursing temu kado ko way of proof do la di opton athengpi ini ta isoi ke la ke kur kawe lam penalo la tipi tenjit pas do la ka ni tu do xerox video original pen do no la di order do order pen take itu juga bantu kan kamu ini pun nak ke aku kawe lam penalo Ang tela bangso thengpi non dak pen ko nasi ki pon ni la bangso thengpi ke la tipi long ke tok ko na ran lo ke pali dia long ke tok ke Morigaon tang te non hala jitu nang ki boga bang ke nang tum phalo oksona order repin si thengpi kang hu ko sa koi pilo si ta non ke nang tum pen la bangso alo do ko asa hala bangso nang ki koya bang phan nang tum forest department men ko pilo ki puji gantung dia lang ipantar citong ten pamilya lang kuson lo kunas pensi kuson pensi la soa
hangarap approve of pele forest ator kan kan ku na le koi long ma